Oh. Oh. Abang mengalami sendawa selama 3 tahun. Kenapa sendawa ya? Sebab fungsi perut dan usus pengaliran darah tak cantik. Oleh itu senang sendawa lah. Rasa tak bunyi tu di dalam usus sebab banyak angin di dalam perut dan di dalam usus. Nafas, hembus. Rasa tak? Sendawa sudah lega 70%.